Gab. Are you ready? Huwag na malikot, sabi ko. Ayan, swimming lesson. Alisin. Palit na kayo ni Kuya, doon ka na. Hi! Doon ka na? Layo ko. Hello! See you in a bit. See you in a bit. And then, Gagels. Gagels coba. Habang nagtataspada lang. Dan, palayin may isa, Dan. Dan. Ready? Spider man! Kanina pa kita inuta. Cool, nakatingin sa tamis. Hindi, nakikinig. Sa ilalim. Cool. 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 Apat na lang habang kumasta. Continue sa pilit, ha? Ready? Go. Cool. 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 Ready, ready. Nakaapat na. Cool, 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 cool. That's cool. That's cool. Cool. Easy. Galing. Go! Oh, galing.
Ikaw, sumabit ka na lang, sumabit. Ito, tapos na. Ready, go. Oh, very good. Okay, lahat po na. Tapos na, punta sa likod. Kaya tayo. Wait. Barbie, sukat sa tummy nito. Lalagay ko lang sa tummy mo yung tulong sa tummy. Kulang is tulong natin. Tumawa ka. Okay na yan. Circle lang nga po na lang. O, circle. Hanggang dulo para makita yung nasa dulo. Ready ha? Wala mo nang hinga. Nakatingin lang sa tummy. Set. Hindi ka nila. Set. Go! Tingin kay Kuya Day. Day, bilis! Nire-resting ka ba? O, lima ha, kasi ka lang hardball. Lubuha ka! Nay, hindi ko siya pinag-usapan. Huli ka nga, full, go, set, go. Hindi kita bibitawan, go. Set, go. Ready, ready! Wala na, tingin ka sa akin. Ready before you go! Go! Kick na lang, kick! Good! Kick! Spider-Man, kick! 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 Very good! Vamos! Ham! Kick, go, go, go. Nakainom ka? Okay. Double stand down. Bubble. Double stand. Spider-Man, up! Up na daw, up. Up na. Up! Spider-Man, kaya mo makyat? Sige, akyat para magka-muscle ka. Yan. Very good! Ready, ready! Inhale, set, go! Stretching nyo na yung second part. Go, go, Spider-Man, go! Pause. By-stretching ko na yung iba. Go! Stretching nyo na yung ano. Gain. William, stretching nyo na yung second part. Lambot ng katawan. Up na kayo, up. Dapat Saka mo rin. Full cut. Sabay ang kamay.
See you tomorrow! Overtime tayo. Thank you, boy. Ayun